Hello, my name is Crazy Hallo, Joe. mein Name ist Crazy Joe and I'm a und ich Piranha bin and ein Barracuda und Piranha-Experte. Now we are on the Nun Amazonas. sind wir auf dem Amazonas Here you can see und the hier rainforest. können Sie den Regenwald Look, sehen. there. Dort, There swims dort a schwimmt der Barracuda. See. Oh my God. He swims next to us. Faster. Oh no, he follows us. Oh no. We must sail away from the Barracuda. Wir müssen sofort He's wegpaddeln. attacking us. Oh my God. Mein Gott. He's gone. Er ist zum Glück gegangen. Look, see what Schaut. I found food. Ich habe Essen gefunden. A Baumstamm. It has many Proteine. Dies hat sehr viele Proteine. Schmeckt sehr gut. Tasted very good. And here you can Und see hier a sehen wir snake. eine Schlange. A water Eine snake. Wasserschlange. It is very dangerous. So, Sie ist sehr gefährlich. Oh my God. She's Oh moving. nein, sie bewegt sich. Oh no. Oh nein. The ship is attacking us. Oh nein, dieses We Schiff must attackiert sail uns. away. Faster. Schneller. Oh no. Oh nein. They're winking at us. Die Leute winken uns zu. Now the ship is gone. But Nun he ist das has Schiff crashed weg. us. Very dangerous. Sehr gefährlich. Noch gefährlicher. The ship was to shoot us. Das Schiff hat uns mit einem We are lauten so Tütata shocked. schon The gewarnt. ship tries Es to wollte kill uns us. fast umbringen. But we are survivors. Aber wir haben überlebt. And we survived the Denn ship. wir sind Überleber. We are survivors. And I'm Crazy Joe. Und ich bin Crazy Joe. Now we are paddling to Nun this. paddeln wir zu einer Island. Insel. There are many people, so Dort we sind take sehr a look viele at Leute. it. Here you can see Hier können Sie many viele Quallen jellyfishes. sehen. And this one is Diese very ist besonders dangerous. gefährlich. The next ship is trying to kill us. Das nächste Crazy, Schiff ist crazy. im Versuch, uns We are umzubringen. safe because we are survivors. Aber wir überleben. Now the ship is gone. Nun ist das Schiff Crazy wieder weg. Joe is alive. Look there's a Möwe. Da ist eine Möwe. If you want to Wenn see Sie more mehr adventures Adventures with Crazy mit Crazy Joe sehen wollen, follow dann me on my TikTok and on my Instagram. folge mir auf There TikTok you can see und many Instagram. videos about my adventure and my wildlife in the rainforest and the Amazonas. It's very dangerous, guys, so keep safe. #wildlife freestyle. And here's a kleiner Tipp. If you're hungry, take a waterproof bag to the stand-up paddle so you can be alive and survive the hunger. Tips and tricks with Crazy Joe.